Ачымазара ковид-19 аламырҵәаразы авакцина Аԥсныҟа ишааргаз ауааԥсыра заа ирыларҳәахьан. Убри инаркны Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы алаҵа аҟаҵаразы аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Ахәышәтәырҭа иадҵаало иалагеит авакцина аҟаҵара зҭаху ауаа. Дара ашәҟәы иҭагалан рсиақәа шьақәдыргылон. Алаҵа аҟаҵара актәи амш азы агәабзиарахьчара аминистррахь иаашьҭын 15-ҩык рсиа. Убри инақәыршәаны илҩаан авакцинагьы. Иахьа Очамчыра араион авакцина ҳәа изышьҭоу, нас, иахьа адунеи зегьы иара убриоуп гәҭыхас ирымоу, Очамчыра араионгьы ҳара иҳалагеит ҳвакцинациа. Урҭ рызегьы иҭаҳгалеит иара адокументациа, инструкциа ишаҳәо ала. Ирзеиҭаҳҳәеит авакцина шыҟоу ҩкомпонентны. Иахьа ирзыҟаҳҵоит актәи акомпонент, ԥыҭраамҭак нҵлак аҩбатәи акомпонент. Ахәышәтәырҭахь иааргаз алаҵақәа архьшәашәага иҭоуп, иаразнак ирԥсасины аҩынтәраан арҵаара ҟалаӡом. Убри аҟынтә алаҵа бжьымсырц азы ари аус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Авакцина рзыҟарҵаанӡа асиа иану ауаа ршьақәыӷәӷәареи ршоуреи гәарҭоит, ихадырҭәаауеит иахәҭоу ашәҟәқәа. Аҳақьымцәа еилыркаауеит апациентцәа ахәшәқәа рҟынтәи аллергиа рымоу ирымаму, анаҩс ауп алаҵа анырзыҟарҵо. Здравоохранение аминистерство иԥхьаӡоуп ҳәа игәарҭеит, егьырҭ Урыстәылантәи иаазгеит, ихәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, зегьы ҟарҵароуп, ачымазара маҷхарц азыҳәан, иҵәарц ачымазара азыҳәан, ауаажәлар раԥхьа ицарц, аԥсҭазаара аганахьала ихәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алаҵа ззыҟарҵо ауаа сааҭыбжак иназынаԥшуа ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп. Уи аамҭазы аҳақьымцәа дара ргәабзиара иацклаԥшуеит. Ари зегьы иҟарҵоит, аҳәынҭқаррақәа зегьы ахьынӡанаӡааӡаз, аҳәынҭқарра мала ҳәа иаҳзааргеит, иҟаҳҵеит. Иҟало ҳбап. Зегьы-зегьы ари аӡәгьы иԥырхагаӡам имыхәозар. Зегьы ҟаҳҵароуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Уажә ирзыҟарҵо авакцина аҩбатәи акомпонент рыларҵароуп 21 мш рышьҭахь. Алаҵа ззыҟарҵаз зегьы хымш-ԥшьымш рыҩныҵҟа аҳақьымцәа ҭелла рыҽрымаданы ргәабзиара аҭагылазаашьа еилыркаауеит. Алиас Қорсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.